Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕдон хайады активисттӕ фӕхъӕзныгдӕр кодтой хъӕууон хӕххон хъӕуты чиныгдӕтты ӕвӕрӕнтӕ. Сӕмбырд кодтой алыхуызон жанртӕй фыст 500 чиныджы ӕмӕ сӕ фӕхӕццӕ кодтой Алагиры районы клубтӕм Мызур, Фыййагдон ӕмӕ Буронмӕ. Марафон «Добра для сельских библиотек», зӕгъгӕ, акци цӕуы ӕгас Уӕрӕсейы. Проекты архайджытӕ фӕнд кӕнынц классикон ӕмӕ патриотон литературӕйы райрӕзтыл бакусын. Чиныг тынг ахсджиаг хабар у адӕмӕн, уӕлдайдӕр сывӕллонӕн. Ма мӕнӕ куыд загътон, мӕнӕ интернеты цы чингуытӕ фӕкӕсӕм, афтӕ фӕзӕгъынц, цӕмӕ дӕ хъӕуынц чингуытӕ, уӕртӕ йӕ интернетӕй сисмӕ уырдыгӕй бакӕс, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕз не ууӕндын интернеты цы чингуытӕ уагъд ис, уыдоныл. Уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ рӕстдзинад нӕ вӕййы, цыдӕртӕ дзы ӕппарынц, цыдӕртӕ дзы раппарынц. Фӕлӕ чиныгӕн та йӕхи куы райсай, уӕд адӕймагимӕ цыма лӕгӕй-лӕгмӕ ныхас кӕныс, нӕ? Иу мӕ куыд ахъуыды кӕнут уӕхӕдӕг? Адӕймагмӕ лӕгӕй-лӕгмӕ куыд ныхас кӕнай, уый дын ӕхсызгондӕр уыдзӕн, ӕви ола-олейы кӕддӕр кӕмдӕр ис ӕмӕ афтӕмӕй ныхас кӕныс. Ну, уый дӕр хорз у, куы нӕ уынай, уӕд бынтон нӕ, уӕд уый дӕр хорз у, фӕлӕ уӕддӕр чиныг йӕхи куы райсай, уӕд уый бирӕ ахсджиагдӕр хабар у.